Naito joto khapani tahutai buhuksong mongkha nobonjoito tulasikor o je thanglai sukhaimani lahar mo lahar ageo hamya tongmani no sramjakha je tabuk bolong hamkrai bedek montri borong gonang onomes deborma je montri mani yagulni hoiteno je mo lama sramjakmani nge tabuk o lama tei lukorok thanglai sukhai tongmani bosa joti subda rengkha agini slide tabuk phari swngnai gana takhokni nung tamo an mungkai jahaji deborma para hangke ramabo para no nabo tulasikor bolok daklai tulasio bolok na do acha mo lama bahima tongkhan tabuk mo lama to agi to onek hamya tongmani tabuk onek lama ka ham thaka sini lukorok bo thang him khaitoka joton bagin subida rengha hiko Ingke tabu nungla tamu wansuk je montri onomes deborma je bolong hamkrai bedek montri forest montri mani yagulo je mohai lama titi edisi amchai rogo ungri tongmani joto thayo tabu mohai samjagoi tongo go obono tui nung tamo sanani musong ang sini sar onomes no bang belakheno hamaya pharo mo lama rong no bo onek sini local ni naikol mani bisingo ang onek kaham nongjago Engke bainole bahainjak ang bo kaham nongjak tai ko kaham nongjago na mo lama je kaham tongmani acha takhok nung sagado do bahainjak nungla to bang sade nung kaham nongjak sagana kaham nongjak bang kaham nona acha do hangke jeng khanai mankha kaham no o je lama borok saka kaham ungo hnai no je naithok omo khaino snamboi rikha tabo lukorok je yangtei manai khnai naharei phalnai rok bongni bagi bo subidar tai thanglai su khai tongnai wa bol phalchai tongnai je o bolongo to prai borok no wa bai banchi tongo wa tani banjui tongmo je bolong rogo o bolongni wa phalai no je krisa bigra nukhungni borok omo haike banchi tongjamani phiaba agiwo hongke lama kakak mokak hamya tongmani jorao hongke borokni wa bol phalchani bagi bo borokni belai kheno osubidar ba subidar ingya ga phiaba tabuk bolong hamkrai bedek montri jahato bo sabija srambari constituency ni je tabuk montri tai bini local tai bini o area ga obo hai bini area o sramjakha o je lama ga belai a lukorok bo boro hambai dio tai jeng chini koktin bhakti bo hambai dio mo hai hamyani jora kaham khairimani tai obo siming boya yango dumula thangmani waterfall je thangmani je ojon moidan a jagani lama nobo saramnani bagino tiyar khlaijak tai oboni yagulo mainok ni siming petra aboto jongna thanai sikangno video mangphili phonoka mainok ni siming petra ni siming tei baglai thanglai sukhaini lama obono bo snamboi rikha obo tabuk choli botongo processing abo khangbo tongo choli botongo khaiji botongo o lama bo jong thangai visit khlaikya tai oboni yagulo yango bon bazar thangmani asrambari ayengo bo mo haikino snamjagoi tongo world bank ni bukhaktei obo montri borong gonang onomes deborma phaimani yagulo no omo hai khlaiei snamjakmani koktuma mangphili kawai tongmani o kokno jong saikhanari o khapon dahoktai boksong baksa borok lukorok hino Montri onomes deborma montri mani yagulo goti wasu tongo kun mungsa samung khlaiya ni obo hairo kok asemung achai tongmani na obo montri phaiei bo nukjak phaya nangya montri phaiei bo samung tangnani nangya phiaba bini yaksi yagra bini samung tangnai obo hai lukurok tongo neta gramni neta amchaini neta borok tongo borokno porphuja lohoro borokno snam dihini sawo tai borokno naikol dihini saman bisingtino o samung humung tangjago phiaba bini samung kwbangmani bagino bo obo haikino ongkhormai rogoi tongo tai plus kwcharo bini sak hamya bo obo haino ongjak obo bagino bo tabuk samung tangmani buinugya ongoi tongo phiaba jong koktma phung tongnai rok jong koktma thum tongnai rok mo haikino samungo nugjagoi tongo bini je samung kaham tang tongmani tai phainai kita sal sekango rok nugano je bini decision khotong bagnani buri rokno tai oboni yagulo mairang luta de karai joto poribarono obo haike 7 jona nukhungo tongkhai 7 jona no piyang luta obo haike rinani hinibo porphujal an yafa phaisa puijak o koktuma norok kita sal sekangni bisingono obo nugano tai oboni yagulo je bini samung humung no bo berai nyani kok obo bo nugano norok o mangphili chini koktuma bisinto naitongni choya kare hambai